Ada yang ora beres rupanya. Baru kemarin nih berangkat. Waduh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Waduh, ada yang nggak beres rupanya, Bang, ya? Iya, makanya saya pulang. Waduh, baru kemarin berangkat. Ya iya, saya berangkat baru kemarin nganter bini saya. Ya, iya. Kampung halamannya mamanya sono. Waduh, emang kenapa itu? Musimnya lagi gak bagus, Pak RW. Lagi kagak enak. Ya bukan musim apa lagi ya? Musim kondangan. Oh, Masih pulang. kondangan. Begitu banyak penodongan lagi. Kalau sekarang mau kondangan sama di sini juga. Cuman kalau penodongan itu, waduh, harus lapor polisi berarti. Saya kagak berani ngelapor polisi. Ah. Lah, harus lapor, Bang, nanti kalau bini kenapa-napa di sono. Ya bini kenapa-kenapa? Emang yang nodong bini saya sama mertua saya? Ah, bisa. Nodong buat kondangan tiap hari. Kondangan 3 kali kalau ambil mobil.